Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ял хуҫалӑх академинче журналистика шкулӗ ӗҫлет. Пилӗк кунта ҫамрӑксем фото, видео ӑсталӑхне алла илеҫҫӗ, хаҫат-журнал, телевидени ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Вӗренӗве «Агровыбор» пресс-центр проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ ҫамрӑксен проекчӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗнче 250 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Аслӑ шкул ӑна ӑнсӑртран тивӗҫмен. Кунта студентсен хаҫачӗ тата «Агровыбор» журнал тухса тӑраҫҫӗ. Ҫавна май журналист ӗҫӗпе ҫывӑхрах паллашни пӑсмасть. Эпӗ «Агровыбор» журнал тӗп редакторӗ пулса кунта паян ҫӗнӗ пӗлӳ илме килтӗм. Кунта тӗрлӗ ҫынсем килеҫҫӗ, журналистсем те, телевиденире ӗҫлекен ҫынсем те, фотохудожниксем килеҫ. Питӗ интереслӗ информаци илме пулать. Журналистсен шкулне 61 ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗ специальноҫе алла илеҫҫӗ. Сӑмахран, Юлиана Павлова Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче вӗренет. Пӗчӗкренех ӳкерме тата сӑнӳкерчӗксем тума юрататӑп. Эп бухгалтер енӗпе вӗренес пулсан та ку ӗҫ мана питӗ килӗшет. Кунта вӗренни мана питӗ пулӑшать. Эп ҫӗнӗ пӗлӳсем илетӗп, мӗнле лайӑх ӳкермеллине вӗренетӗп. Студентсемпе пирӗн ӗҫтешсем Алран кайми тата ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне ертсе пыракан Екатерина Фоминапа Виктор Степанов оператор тӗл пулчӗҫ. Яш-кӗрӗме телевиденире сюжетсем хатӗрлес вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑксене журналист вырӑнӗнче ӗҫлесе пӑхма та сӗнчӗҫ. Пӗрисем интервью, стендап ҫыртарчӗҫ, теприсем вара камера умне тӑчӗҫ. Журналистика шкулӗнче вӗренекенсене пурне те пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен сертификат парӗҫ. Чи пултаруллисем вара «Агровыбор» пресс-центрта ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Фомина, Виктор Степанов.